بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай адам, Къуръан чохь цхьа сурат ду, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, рузбан дийнахь Ӏуьйра ламазан хьалхаваьлча, хӀора рузбан дийнахь доьшуш хилла иза. ЧӀогӀа даккхийра маьӀнаш шегахь долуш, исбаьхьа хаза чулацам болуш сурат ду иза. Хьайнах лаьтташ дуьйцуш сурат ду техьа иза, хӀай адам? Цуьнан цӀе муха ю техьа? Цуьнан цӀе адам ю-кх, Суратул Инсан, адам, человек боху сурат ду иза. Адамах лаьцна чулацам бу-кх оцу сурате, Ӏеламчу наха аьлла, Делахь ма чӀогӀа сурат ду-кх иза. Адам кхоллар, цунна дӀадоладалар муха хилла? Дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа адамийн некъ муха хилла? Ткъа цул тӀаьхьа цу некъе хьаьжна, цунна дерза меттиг муха хилла билгалъяьккха цо аьлла. АллахӀ Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Адаман еха зама ера-кх, хьахош дацара иза. Адам-пайхамар кхолла мел хан дӀаяьлла хирг ю? Дукха еха зама дӀаелира-кх, цӀе йоккхуш яцара. Вай хӀора а дуьнен чу валла, эзарнашкахь шераш дӀаихна, вай цхьанне а йоккхуш цӀе а йоцуш, я вай муьлш бу нахана хаа а ца ховш. АллахӀ Дала вай дуьнен чу баьхча бен бевзина а бац вай. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. Адам кхоьллина-кх ша ийна долчу хинах, цхьанна тӀегӀера вукху тӀегӀе доккхуш, цхьанна хьолера вукху хьоле доккхуш, цхьанна басера вукху басе доккхуш, иштта адам куьце хьа а далийна Дала. نبتليه, дуьнен чохь зуьйш ду ша адам, цунна тӀе цхьацца хӀуманаш тӀедахкарца, кхидолу хӀуманаш хьарамдарца, цамгаршца, баланашца, гергара нах дӀакхалхарца, цхьаъ хьал долуш, важа къе, важа могуш, важа цомгуш, тайп-тайпана долу хӀуманаш санна дуьнен чохь зуьйш, хӀоранна а ша мила ву хаийта, вовшах бовзийта, къематдийнахь хӀоранна а ша лелийначун бекхам бан зуьйш ду-кх адам дуьнен чохь. فجعلناه سميعا بصيرا. Хезуш, гуш дина ша адам, боху Дала, хӀума довзаран некъ хазар а, гар а долун дела. إنا هديناه السبيل. Дуьнен чу волу некъ атта бина ша адаман, Дала дуьнен чу ца баьхнехьара, вай дуьнен чу бовлург болуш бацара. Цул тӀаьхьа пайхамарш баркайтарца, жайнеш дисдарца нийса некъ хӀун бу билгалдаьккхина, и нийса некъ хӀун ду билгалбаьккхинчул тӀаьхьа адам шина декъе декъаделла-кх, цхьаъ Далла хам беш, Делаца ийман диллина муьтӀахь адам ду, важа Далла керстаналла деш, Далла дуьхьал даьлла адам ду. Йоккха суратехь АллахӀ Дала цхьана аятаца ша керста нахана кечйинарг дийцина: إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Керста нахана коьгах тоха кечйина заьӀарчи ю шен, куьйгах тоха кечйина буржонаш ю шен, вагош хилла йолу жоьжахати цӀе ю-кх ша царна кечйина, боху Дала. Кхин царах лаьцна хӀума а ца аьлла Дала йоккха сурат чохь. КхидӀа дика хилла болчу нахана ша кечйина йолу ялсаманех лаьцна дехха дийцина Дала, дукха хаза а дуьйцуш. АллахӀ Дала боху: бакъволу а дика хилла болу нах ялсаманен чохь стакан чохь малар моьлуш хир бу-кх, цунах тоьхна кафур долуш. Кафур чӀогӀа хаза хьожа а йолуш, молуш йолу хӀума шеллеш Ӏарбой цхьа дитт хилла, оцу диттан тӀера чу тосуш хӀума хилла. Ялсамани чуьра кхин а тӀе марзо а тӀе а кхеттина, и хи шийла а хилийча, хьожа хаза а хилийча, ялсамани чуьра кафур тоьхна хи хир ду церан молуш. عينا يشرب بها عباد الله. АллахӀан лайш шайна ма-дезза Ӏаббалц молуш шовда хир ду иза. ДӀадолуш а доцуш, даимна а долуш, يفجرونها تفجيرا. Шайна деззачу меттехула цара иза схьа а далийча, ялсаманен хьайн бешамашка олу хьуна хьадуьйлуш хи хилийта лаьхьа, я хьайн хӀусамаш юкъа олу, урамаш юкъа олу хи хилийта лаьхьа, я хьайн хӀусам чохь тӀема а даьлла лелаш хьуна хи хилийта лаьхьа, я неӀарш гоьндахь лелаш хи хилийта лаьхьа, я коьрташ юкъа олу хьадуьйлуш, я люстраш юкъа олу хьаюьйлуш хьуна фонтанаш хилийта лаьхьа, муьлхха агӀор хьуна дагадеанчу агӀор хьадалийта йиш йолуш, ялсамани чуьра сов шовданаш ду уьш, боху Дала. И ялсамани чу боьлхуш болу дика нах, церан Ӏамал шу хилла, шаьш дага ду аьлла тӀелаьцна долу хӀума чекхдоккхуш бу уьш, чӀогӀа шен вон даьржина долу, деха долуш, хала долуш, керстанахана къаьсттина хала хир долуш долу, шен вон дукха даьржина долчу къематдийнах кхоьруш бу уьш, боху Дала, шаьш къематдийнах кхоьруш болун дела, шайна а езашехь, шайн дегӀмашел сутаралла дӀа а яьккхина, нахана сагӀина хӀума ло цара, хьайна ло цара, мискинан, миска сагана ло цара, ва ятиман, боберан ло цара, ва асиран, йийсархочун ло царна, бусулба стаг ву керстанехан кара ваханчара чуьйрина латтош, цунна юкъам яхьийтар царна, цу тӀехь гӀо дан цара. Керста стаг ву бусулбачу нахана кара веана, керста велахь а шен желудок йолуш стаг ву-кх, цунна юкъам ялар сагӀа лерина Дала, цунна а юкъам ло цара. Церан хьал муха ду аьлча, цара ала: «Оха шуна луш йолу сагӀина хӀума АллахӀ Делан дуьхьа луш ю, шуьгара бекхамаш я шуьгара баркаллаш ца эша тхуна. Тхо оцу къематдийнах кхоьруш, цу дийнахь тхайн Делах кхоьруш, чӀогӀа готта долуш, деха долуш де ду иза, цунна кечам беш луш ю оха», олуш, иза а олуш сагӀина хӀума луш бу олуш, боху Дала. Оцу къематденна цара кечам бар бахьана долуша, «فوقاهم الله شر ذلك اليوم», оцу денна вонах Дала уьш ларбарг бу-кх, оцу денна халонах Дала уьш ларбарг бу, «ولقاهم نضرة وسرورا», юьхь тӀехь лепар, дегнаш чохь самукъадалар лург ду-кх Дала къематдийнахь оцу дикачу нахана. Хьан дог самукъадолуш хилча, юьхь тӀера лепаш хилла стаг, дог гӀайгӀане хилча, сингаттаме хилча, я цхьана хӀуманах кхераш хилча, юьхь тӀера серло дӀа а далий, Ӏаржлай, тишлай дӀавала стаг. Къематдийнахь эццехь Дала царна и бекхам бинчул тӀаьхьа кхидӀа даимна а дегнаш а самукъадаьлла хир ду церан, юьхь тӀера а лепаш хир бу уьш. «وجزاهم بما صبروا», цара собар дар бахьана долуш АллахӀ Дала царна бекхам барг бу-кх. Собар динера цара Дала тӀедеркина долу хӀуманаш кхочушдеш. Тахана Ӏуьйра ламаз маьждигехь дирий вай? Ялсамани чохь вайна кечйина долуш долу хӀума ховш делахьара дагадара вай, ма даккхийра хӀуманаш ду боху Дала ялсамани чохь Ӏуьйра ламаз маьждигехь дашчарна кечйина, собар деш, собаре а хуьлуш, гӀатта а гӀоттуш цига ваха веза-кх. Хьарам хӀума Ӏад дуьтуш, хьол корта бахош болу хӀуманаш молуш еш муьйцуш яц, суна-м сигарка уьш верг а тамашийна стаг хета. Хьарам хӀума Ӏад дуьтуш, цу тӀехь собаре хилар бахьана долуш, дуьнен чохь тӀехӀитталуш йолу халонаш, сингаттамаш, баланаш, цу тӀехь цара собар бахьана долуш, собар дар бахьана долуш АллахӀ Дала царна бекхам барг бу-кх, хьаьнца барг бу аьлча, джаннатан, ялсаманенца а, ва хьариран, оцу ялсамани чохь дарий хилла долу духарш царна кечдарца а. Собар делаш, ялсамани чохь кечдеш дарий духарш ду шуна, тишлуш доцуш, цӀа а дӀадовлуш доцуш, хаза нехан санна чӀогӀа хаза а долуш. Цхьаволчо ала: «Валлахь, дуьнен чу ваьлчахьана дуьйна цхьа яра белхаш деш лелаш ву сан, кхин тоделла хӀума а дац-кх». АллахӀан муьтӀахь хилалахь, тахана дуьнен чохь иштта нисделла хьан дахар, собаре хила веза боху Дала, ялсамани чохь-м садоӀург ду хьуна ахь. «متكئين فيها على الأرائك», менганаш тӀехь дӀатевжина хирг бу уьш боху Дала, кӀадбелла тевжина а бац уьш дӀа, шайн самукъадоккхуш дӀатевжина бу, бан безаш болхий, дан дезаш, чекхдаккха дезаш хӀума а доцуш, массо а агӀор паргӀат Ӏаш бу уьш цу чохь. «لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا», малх йовхо а, Ӏаьнна шело а гург яц царна цу чохь, йовха ю бохуш кор дӀаделла дезаш, я шийла ю бохуш тӀе хӀума йо езаш хирг дац, заманан латтам уггаре а хазо берг хилла болуш бу-кх ялсамани чохь. «ودانية عليهم ظلالها», оцу ялсаманин стоьмаш даимна а царна гергахь хирг ду, тахана вайна безаш болу цхьаболу стом Ӏаьнна тӀехь бен ца хуьлуш вайна кара богӀуш бац. Ялсамани чохь миллагӀа заман чохь, миллагӀа болуш болу стом хьуна беза беллачу хенахь, «وذللت قطوفها تذليلا», цунна стоьмаш хьуна муьтӀахь дина а долуш, хьо менган тӀе агӀор ваьлла Ӏуьллуш велахь, ша и стом хьуна тӀебогӀу, цунна ган тӀедогӀу, хьо хьалагӀаьттича хьуна новкъарло ца еш дӀадалаза, хьайн лаьа менган тӀе агӀор ваьлла ялсамани чохь и менга хехка йиш ю хьан, хьайн лаьа вола а луш, гӀаш волавала йиш ю хьан, хьайн лаьа тӀеховш хехкаш хӀуманаш ю цу чохь, массо а агӀор паргӀатонаш ю-кх хьуна. «ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير». Дети пхьегӀанаш ю-кх царна юхо лелорг йолуш, царна тӀекхехьург йолуш дети пхьегӀанаш ю-кх боху Дала. Кхечу аятехь аьлла, деши пхьегӀанаш ю аьлла, Ӏелам наха боху Делан гергарчу нахана, суннат Ӏамалш алсамеш болчу нахана лакхара ваха йолуш йолу ялсамани хирг ю, царна деши пхьегӀанаш кхехьург ю тӀе. Цундела дуккха а Дела хьехаве, цундела Ӏуьйра ламаз маьждигехь де, цундела гӀотташ тахӀажжуд ламаз де, Делан гергара чӀогӀа мел хилий, ялсамани чохь лакхара ваха йолуш ма ду хьал. Ткъа иштта дети а долуш, чекх са а гуш, стакарчий а хирг ду-кх царна боху, дуьнен чохь иштта дети хуьлуш дац, чекх са а гуш, куьзга санна ду аса, дети а ду аса, стаг ду-кх царна хьадахьаш. «قوارير من فضة», детех стакарчий хирг ду уьш, «قدروها تقديرا», царна хьалаца оьшуш болчу барамехь кечйина хирг бу цунна барам, царна дезачу барамехь хирг ду царна хьадахьаш долу стаг. ТӀаьхьа а ца дуьсуш мел ваьллачул тӀаьхьа, я кхин а тӀеделахь ма дика хир дара аьлла ойла ца хуьлуш, царна дезаш болчу барамехь малар хьадахьург ду царна. «ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا». Занджабила олуш йолу тӀетухуш хӀума а йолуш, иштта маларш хир ду царна хьадахьаш боху. Занджабила хӀун ю, молуш йолу хӀума, йохош йолу хӀума ю иза. Ресторанашка эхаш волчунна ховш ду-кх, шийла я, йовхиг я, цхьацца тӀеетташ хӀуманаш йолуш, уьш шеллош, йохош, тайп-тайпана дегӀан марзонаш яла-кх цу чохь. Ткъа ялсамани чохь ерш муха ю? Ялсамани чуьра и шеллош тӀетухуш кафур ю цу чохь, иза малуш дерг дохадеш тӀетухуш занджабил ю цу чохь, «عينا فيها تسمى سلسبيلا», салсабила олуш шен цӀе а йоккхуш шовда ду цу чохь боху молуш. АллахӀ Дала боху тӀаккха, царна гондахь лелаш, Дала ялсамани чохь кечйина цхьа кегийрий нах бу, цкъа а дуьнен чохь хилла а боцуш, кхуллушехь ялсамани чохь кхоьллина. Даимна хирг болуш бу уьш, царна гӀуллакх деш болу кегийрий нах цкъа а ларг болуш бац, я къанлург болуш бац, даимна кегий а болуш хирг болуш бу уьш. Царна гондахь хьийзаш хирг бу уьш, хьуна царна гӀуллакх деш болу нах хьагичи а, цхьа даржадина Ӏадеркина долу жовхӀарш дац, муха хир дара кузан тӀе даржадина Ӏадеркина чӀогӀа хаза хила боху уьш. Иштта хаза бу уьш боху, уьш баьржина оцу ялсамани чу нахана гӀуллакх деш лелочу хенахь тӀера чу Ӏаш цхьа даржадина жовхӀар санна хаза долуш. «وإذا رأيت ثم», оцу ялсамани чохь долуш долу хӀума хьуна хьагича, «رأيت نعيما», ма доккхий ниӀматаш гург дара хьуна боху Дала, «وملكا كبيرا», ма доккха паччахьалла гург дара хьуна. АллахӀан паччахьалла доккха дуйла ховрг дара хьуна, Дала ялсамани чу бахана болчу нахана делла долуш долу хӀума доккха хила долу паччахьалла дуйла ховрг дара хьуна, тӀаьххьара ялсамани чу ваханчунна а яра 10 дуьне санна Дала луг долуш хӀума хилча, дуьххьара ялсамани чу гӀург болчарна луг долуш долу хӀума вай коьртано хьалоцуш хӀума дац. АллахӀ Дала царах байла вай. Царна тӀедухуш долу духарш баьццара а долуш, дарий духарш хирг ду, царна тӀетосуш детех хӀаззарчий а хирг ду, «وسقاهم ربهم شرابا طهورا», цӀена хила долу малар малорг ду царна Дала. Цара молуш долу малар муха хир ду, кийрахь мел йолу вон хӀума дӀайохуш, кийрахь цхьа а боьхалла ца юьтуш, церан чугӀале а, тӀигӀале а цӀена хирг йолуш ю, цара юуш йолу хӀума хьацар хуьлуш, цунах мискан хьожа йохуш дӀаярг йолуш ю. Иштта хила йолу ялсамани ю шуна кечйина. Аша дуьнен чохь йина йолу Ӏамалш Дала зехьа йойург йолуш яц шуна, шена дика хила болу бекхам барг болуш ю шуна боху Дала. Ткъа кху дуьнен чохь Дала вай пайхамарна тӀе Къуръан доссийна, оцу Къуръанца нийса а белла, цо бохург деш дӀабаха безаш бу вай. ДӀабоьлхучу хенахь собар дан дезаш меттигаш дуккха а нислург ю. Цундела Адам бохуш долу сурат чохь Дала аьлла: «فاصبر لحكم ربك», Дала дина долчу хьукман собаре хила хьо. Цо тӀедиллина долчу хӀуманна реза а хилий дӀакхехьа ахь. Дуьненан халонаш хьайна тӀехӀиттелча, цунна а собаре хила хьо. «ولا تطع منهم آثما أو كفورا». Ӏасалш лелош волу, къинош деш волу стагана хӀун лаьа, вайга а къинош дайта лаьа, ша санна хилийта лаьа. Керста стагана хӀун лаьа, вай ша берриш а ша санна керста хилийта лаьа. Оцунна а, вукхунна а муьтӀахь ма хила хьо боху Дала, цуьш мо Ӏасал е аьлча, керстанал де аьлча, Делан цӀе яккха ахь Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь, буьйсанна АллахӀана сужуд де, еха буьйса ю хьуна АллахӀана тасбихьаш де боху, дуьнен чохь собар дан гӀо деш дерг хӀун ду, дуккха а Дела хьехор, буьйсанна гӀотташ ламаз дар ду. Дуьнен чохь болчу нахана хӀун деза? Сиха долу дуьне деза, хӀунда аьлча ялсамане хирг ю, бала а белла, къематде тӀедеташ бехча, маца хирг ю те аса Делахь бохуш Ӏаш хила-кх вай. Хирг дуккха а ца йисна, масийтта де бен дац вай ойла йича, дуккха а яц йиснарг, дуьне сиха дӀадолуш ду. Тахана дуьнен чохь болчарна юьхь-дуьхьал лаьтташ долу дуьне деза, кхана тӀедада дезаш ма доккха хила долу де ду-кх, цул доккха де дан а доцуш къематде ду-кх тӀедада дезаш. Адам кхоьллинарг ша ву боху Дала. Адам массо а агӀор нисдина, цуьнан могушалла, цуьнан ша долу хьаделларг ша ву, шен лама лиънехь юха и адам дендина къематдийнахь гӀаттарг долуш ву ша боху Дала. Адам бохуш долу йоккха сурат чохь. «إن هذه تذكرة». ХӀара сурат ма боккха болу хьехам бу боху Дала. ХӀара дийца ма дезаре хаза суна дӀадийца ховш делахьара. Кхета ма дезаре кхунна маьӀнашах вай кхеташ белахь, ма чӀогӀа сурат ду хӀара, ма боккха хьехам бу хӀара. «فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا», шена ловчо шена Далла тӀе воьдуш, шена ялсамани чу кхача некъ лоцийла-кх боху, дуьнен чохь къахьегийла-кх ахь, хӀай адам. Вай лаам белла Дала, вайгахь лаам бу, делахь а Дала тавфикъ ца делча, хӀумма а дац-кх вайгахь. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». АллахӀана лиъчул тӀаьхьа бен шуна хӀумма а лууш дац, шуьга хӀумма а далуш дац, цундела Делера гӀо деха деза вай. АллахӀ дерриге хӀума хууш ву, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь говза а ву, шена лууш верг шен къинхетам чу вахийта ша боху Дала. «والظالمين أعد لهم عذابا أليما». Зулам деш болчу нахана чӀогӀа лазош хила долу Ӏазап а кечйина ша боху. Иштта дӀачекхдели, Адам олуш долу сурат, ма чӀогӀа шегахь маьӀна долуш, вай хӀора а адам ду, вай хӀора а вуьйцуш сурат ду-кх хӀара. АллахӀ Дала кху чохь Дала бийцина болу болу, дика хила болу, декъала хила болу оцу хазачу ялсамане чубахначарах байла вай. والحمد لله رب العالمين. جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول شيخ مشايخنا عبد السميع الأنيس حفظه الله, вай хьехархошна хьехна волу Ӏабдуссамиъ ал-Анис боху воккха Ӏелам стаг ву-кх, цо боху, хьаьж цӀа вахана а волуш, рузбан дийнахь, ламаз дечу хенахь хьаьж цӀера хьалхаваьлла волчу имамо суннатехь ма-хиллара, хьалхара бисмилла дешначул тӀаьхьа Саждат олуш долу сурат дийшира боху. Саждат вайна гӀарадаьлла дойуш сурат ду. ШолгӀа ракаӀатехь Фатихьа дешна ваьллачул тӀаьхьа яра инсан адам олуш долу сурат дийшира цо. Ойла йира ша, делахь, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доьшуш хилла ши сурат ду-кх аша. Аша хӀунда доьшуш хилла техьа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна? Ойла йича оцу шинна а суратехь Дала ша адам кхоллар дола муха дина, ткъа адам дуьнен чохь адамо лелош болу некъ хӀун бу, ткъа адамийн дерза меттиг хӀун ю билгалдина ши сурат ду-кх аша, шиъ а. Цундела пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «وكأن النبي أراد أن يحكي قصة حياة الإنسان في فجر كل يوم جمعة ليكون على ذكر منها في كل أيام الأسبوع». Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора рузбан дийнахь шена тӀаьхьахӀиттина болчу нахана дагадайта, царна хьехам хилийта тӀедогӀуш долчу кӀиран чохь хьо хьан мичара ваьлла, дуьнен чохь хьан некъ хӀун хила беза, хьан верза меттиг хӀун хила еза, адамийн дахар хӀун хила деза билгалдархьама, хӀора рузбан дийнахь доьшуш хилла-кх и ши сурат, аьлла цо. АллахӀ Дала декъала байла вай. АллахӀ Дала Ша хаьржина болу, декъала бина болу, жоьжахатех хьалха а бевлла, ялсамане чу гӀур долу адамашах байла-кх вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.